Mirate qué buen proyecto en madera. Este es uno de los que digo, este lo tengo que hacer porque queda bueno y no es nada complicado. Súper sencillo. Me gusta ese pegamento que usan con el activador, está bueno. Es algo que yo no he encontrado en Argentina o no he buscado muy bien. Supongo que ya conocen esta estructura. Medir bien las cadenas, obviamente. O lo puedes hacer con cuerda también y queda perfecto. Mirá. Llega.